We want justice! Justice, justice! We want justice! Justice, justice! No Roman script, no rest! No rest, no rest! No Roman script, no rest! No rest, no rest! No Roman script, no rest! No rest, no rest! Chwng sano Roman script! Roman script, Roman script! Chwng naio Roman script! Roman script, Roman script! Swkang bari saklaijak chini student organization TSF bai je norokni media bisingtwi chwng nukha je bishes khai chini tabuk jara chini je pori tongnai rok, swrwngnai rok, borokni je Kokborok subject kunu abo Roman script bai abo print khaijakya. Aboni bagwi chini borok rok kwbangma Bangla script bai je jaga question khaikha chini borok abono poriwi manya, bujiya, question bujiya, answer bo rwi maliya. Tar mane nwng abo uansukde o student khe pass wngnai de fail wngnai. Ani question jodi bujiya hwnkhe bo bahai khe answer khainai. Oboni bagwino chwng je TSF ni bisingtwi TSF rok andolon khaimani bisingtwi borok jeta strike khaikha. Oboni bagwi chwng naikha ang as a MDC. Ang to tabuk uansuk, ang to ang sabo puila, ang Tiprasa, ang ulo se MDC. Ani Tiprasani jodi demand ani jeta ani thinangni ani chwrairok jodi omo hai jodi problem wngwi tongkha hwnkhe chwng oro MDC hinwi naharjak tongmano kunu dino maya. Oboni bagwino chini demand TSF rok jeta khaimani kubui demand, TSF rok jeta khaimani kubui andolon, oboni bagwino TSF rokni je demand khlai tongmani, o student ni bagwi je demand khai tongmani, obo sudu jara TSF khainai bo simi joto Tiprasa, kwchak kosom joto Tiprasani bebakni bagwino andolon khe, o dophani bagwi andolon khe bagwi chwng tang oro MDC ni achuk tongnai, tangwi chwng oro CM, EM, MLA hinwi chwng tangwi achuk tongnai, montri hinwi chwng achuk tongnai, boni bagwino ang koina muchung nokno media ni bichai sara Tripura joto jagani borok tini kha nangwi achukjak, kha nangwi borok tini ojak Tiprasa rokni bagwi. O Tiprasa rokno, o Tiprasa rokni demand no chwng jodi success khlainai hwnkhe ani bwsa, ani sukba sakba, ani takhuk bono sukba sakha, omo hwnkhe fail wngwi jotono problem khlai thangnai hwnwi chwng oro TSF ni logi support khaiwi Maharaj agini chwngno sakha TSF ni je o andolono chwng 100 support khaina khai chwng tini kha. Obo simi joto Tiprasa no oro Maharaj sakalai no se nangya. Tiprasa rok kha nangwi se nwng obono support khaina. Joto Tipra joto se abuk no nango. Karon buji wngthung, police wngthung, joto tongnai bwsa bwtwi pori tongo, bini bwtwi kwbangma porinai tongmani borok kaham jana harwi tongnai ba. Oboni bagwi ang tini sano da TSF rok joto din oro andolon khai tongsak, chwng borok bai kwrwngwi tongnai, chwng borokno support khaina. O demand chini demand, o demand Tiprasa ni demand, o demand yakarwi chwng tei mwthangjaknai kunu lama kwrwi manwi nangnai, biswas khai nangnai, omo hai kheno chini manthani chwng sana nangnai. Tini ni andolon no karwi thangnai salo bo kwbangma no andolon khaikha, abo khe rwnai rwnai hinwi tini sao, tangwi amo hai khe rwya, amo hai khe tongmani. Norok no to chwng, norok haino chwng bo nugo, kwbangma TSF rok je demand khai Rajyapal bai thangkha, Mukhyamantri bai thangkha, kwbangma andolon khai borok no to rwnai rwnai hinwi thangkha. Oboni bagwino chwng sana thangkha oro alada khai kok ma saonai. Chwng je oboni bagwino alada khlai, chwng oboni bagwino separate state nango, chwng Greater Tipraland sano, tamni bagwi hinkhe chwngno rwnai hinkha, rwnai hinmang, hinmang, hinmang thwngkha. Obo kaisa Tiprasa rokno obo thwngmani muchung twtwi obo Tiprasa rokno thwngwi tongmani. Abono kok kaisa ba aming ba thwngo sinjo bole Tiprasa khe andolon khaina, lenglaina, andolon khaina, lenglaina. Hai khe mang Tiprasa rokno thwngwi tongo. Oboni bagwino tabuk je TSF rok bongni upre borok je oro jeta strike dakoma bongni upre depend khaino chwng, chwng to as a supporter, supporter borok je andolon khai borok support khai achugwi borok bai chwng. Obono chini main tini oro achukmani mul lokho uddesho. Baksa to kwchak kwkhwrang kuphur se hinwi nogo tong tong oro phaiya rok andolono ongkhaya rok no tam koina bujo nam. Oh, belai khe nangkukmani nini obo question. Karon tamni bai hwnkhe o je porinai rok, o school o kunu dino bo kwchak ni bwsa, bo kuphur ni bwsa, bo kormo ni bwsa hinwi bo basijak, basijak ya. O student no, o student no puila poriwi bini sikha orjon khainai, bo tamo khainai thai, aphuru bo last o jobab no decide khainai. Puila to bo swrwngwi ma nagarnai ble, nwng oro nini business khainani phano, political khainani phano, ayakhe nwng nogo tongwi bwsa bwtwi no phwrwngna phano joto borok no sikha nango, rwngna nango. Obo se puila chwng sinai nango. Oboni bagwi no jodi je obo hwnkhe borok no hwnkhe jora amo hai jodi sai tongnai khe borok khe kha chikon. Narrow mind, je borok kha chikon wngnai rok, mane chikon bwkha tongnai rok, bwkha bini uansukmani jodi chikon sangkhe bo sob somoi omo hai uansugwi bo abono twi thwi tongnai. Obono ang koinai, aswk jora tabuk Tiprasa rok CLA kwrwi khna. Obo joto Tiprasa rok tini oro phainai, support rwnai, joto parents rok phainai, bisas khaidi, obo kunu kwchak kormo hinwi bajiya, oboni bagwi chwng nukha, TSF rok strike khai phano, TSF, chini tabuk IPFT ni, youth IPFT ni, borok bo to support khai chwng press meet nong media ni bisingtwi chwng nukha ble, joto support khai oro tai twma basijaknai tong chuba, o je bwkha sitra rok, tongmung hamya tongnai rok, o je sob somoi no bo mane buino kotor chajaknai kirjaknai rok khe borok sob somoi omtwi bwkha kheno borok omo kheno sanai, aboni bagwi obo hai je sama rok obo bebak kheno chaya, aborok no totally omo hai chaya rok no chwng bondo khaina nangnai, mwthakna nangnai. Tini o andolon hatai kotor simi da khlai na khe tei boro boro khlai? Na, na, obo omtwiya, TSF ni je andolon o joto sara Tripura o joto thaio no obo hai khlai tongo, obo suru o jaga simiya, oro chwng hatai kotor kasukha, ang tabuk khwnakha, Nobad achukphu, Mandai achukphu, yang kwbangma thaio achuklai tongo, jaga jaga no kwlai tongo, sara Tripura kwrwngno obo, obo TSF hwnwi se saliya, Tiprasa rok hwnwi se sasi de, Tiprasa rok ni demand no Tiprasa rok khe, TSF khe lead simi se khaikha, tai baki Tiprasa rok khe jotono obono twi kha nangwi ongkhorlaikha. Tiprasa hwnwi da, je manthai sanwi tongmani mani kokno, obo Tiprasa hwnwi da rwjakya nungkha, tamoni bagwi rwjakya? Obo nwng ma khainai, ma bisas ma khainai, tangwi hwnkhe Tiprasa no omo kheno hanang pinang khlaimani, satokmani Tiprasa rokno nini ani chwng jesa phano khlai tongni, alada khlai chwng Tiprasa rokno omo hai khe khlai tongmani bagwino chwng omo hai khe rwjakya wngwi tongo. Thwngno to muchungo omo hai jeta question no, je nini Roman script sapoknani abo kun matter da? Roman sa kun matter da? Kagoj lapsa sapokgwi print khairani abo kun matter da? Abo itsa khai sitwtwi nono khlaimani. Sitwtwi omo Tiprasa rok thokaimani. Sitwtwi Tiprasa rok omo hai hwnkhe andolon khaina kok rwtwrwng yakarwi rwtwrwng. Obono o je tabukni o phatarni phainai tongma kosom rokni tongmung omtwino. Obo bai chwng nango, oboni bising chwng sano, chwng jodi separate state jodi maliya, alada rajyo jodi maya khe, Greater Tipraland maya khe, continue chwng omo khe thwngjak tongnai. Oboni bagwi bisas ma khe Tiprasa rok, takhuk rok, norok thansa wngbai sidi. Tai bui ta thokokjak sidi, nwng oro kisa kisa nini ani manthai, kisa kisa no walai seklai tonglaimani, abo to chwngno bui thwngma se bwle. Chwngno bui thwngma se abo chwng bujina nangnai. Aswk khe hambai. Andolon khe salbwswk tongnai tini jatai nai. Obo to chwng tabuk TSF rokni bising, no press ni bising chwng khwnao do, no media ni bising chwng khwnao. Oro chwng khwnakha, oro to independent hwnwi khwnao. Borok tamo solution independent hwnwi borok narwknai, borok solution je borok khlaijak chwng borok lok chwng supporter hisabe se khainai. Oro joto lead khainai tei TSF, TSF ni central committee tamo decide khai borokni upore chwng depend khai tini andolon. Obo tini to continue no choli tongnai hinwi chwng khwnao. Aboni bagwi hai khai bahai khe borok central committee, TSF central committee decision naha, aboni upore depend khaiwi chwng oro salbo chongnai saimaya, tai khe chwng khwnama khe independent hinwi nok media ni bisingtwi nugo. Hambai.